ХӀара хӀокху чуьртах лаьцна вай хьалха дийцира хӀокхунах. Хьалха шира заманлера хилар, дукха шира заман хилар хӀокхахь. ХӀара болх кегош, тӀаккха хӀара хӀокхахь дукха исторический, древний артефакташ ю, уьш лоьхуш арабевлла бу цхьа накъостий, боьха болх беш, доккха зулам деш вайна. ХӀокху меттехь вайна гуш ду, аьхкина цара. Оцу археологаша дийцарехь, кхузахь йолу захороненеш каменный ящикаш чохь хуьлуш ю, и до нашей эры йолу. Уьш хӀара кесталгӀа бина болх бу. Шайн гӀирс бахьаш баьхкина металлоискательшца охкуш бу. ТӀаккха иштта дӀа хӀокху дукъа тӀехула дӀа, хӀокху чурта тӀера дӀа, дӀагуш ю вайна. Иштта хьала хӀара тӀулгаш хьалахьош, и каменный ящикаш вовшах йохуш, декъий чу дохкуш хилла йолу. И ящикаш новкъа шайна дӀадахьана гӀишлена, цунах пайда эца гӀерташ бахкаш бу. Бу уьш иштта хьала, кӀеззиг дац цара гайташ дуккха а. ХӀокху меттехь гон хьадаьхьна, шайна тӀедотта, юххехь атта хилийта. Иштта вахьа дихкина, иштта хӀокхул хӀара дукъ вай хьалха ма-дийццара, дӀа Эрсин дукъа тӀе яллалц масийтта километр дӀа захороненеш ю кхузахь древний. Цкъа а кхуза археологаш баьхкина, изучить дина а йоцуш дуккха, дуккха вайн истори, вайн нехан истори, дуккха билгалонаш йолуш дуккха. Хьан хӀин до вообще динна каш аьхкина, тӀулгаш хьаладаьхна хӀокху меттехь цара. Дера, хьажахьа, Раиса, хӀокху меттехь хӀара кӀорга ор, хӀара уже каш хилар, цхьа шеко йоцуш, мичахьа дирзина ду хӀин гон, хӀокху даже хӀокху аьхкина кошаза билгалонаш къилбе хьаьнга ши ког болуш, дӀавоьллина хилла оцу чохь волу стаг. ХӀара тӀулгаш оцу каменный ящик йохана хьаладаьхна ду. Оцу чохь массо а каш, оцу заманлера каш чохь хӀума йоцуш ца хилла, массо а артефакташ хилла хьаяьхна, дӀаяьхьна цара. ДӀо чу карчина экъанаш ю тӀулг гон гуш. ДӀохьа ю, дӀохьа ю. Эццахь захороненеш хила а мега. Ткъа доккха зен ду цаьргахь, керла гӀирс бу цаьргахь. Металлоискательш ю, чӀогӀа чувствительный, Ӏедале а йоцу. Уьш эций хьаба, хӀара доккха даьккхина долу ор бульдозерца туьйсуш даьхна ду. Бульдозерца хьалха хӀинца шайн и гӀирс кербеача, царна уже карайо мел жима хӀума металлоискательца. Бронзовый век ду оцу хенахь хилла, металл на бронзу реагировать до. ХӀокху дукъа тӀехула дӀа. Иза хӀара гон, хӀара доккха ор бульдозерца даьккхина ду. Ду, хӀокху хӀара тӀулгаш хьаяла декъаш гондахьара хьала а дохуш, дӀадахьа кечдина ду. Цунах шен гӀишлонна цӀа а даьхьна, уьш гӀишлон йилла ваьхьаш волу бусалба стаг чӀогӀа майра хила веза аьлла хета суна. ХӀокху вайн Доскаев Мухьаммад-Хьаьжас, Гуьнара имам волчу тхан Сакаев Ахьмад-Хьаьжас, ас шайга хаьттича, цара хьабахара-кх, жайнахь яздина ма ду, уьш цӀенна яхка а ца мега, уьш хьарам ду, уьш яхкина цӀа оцу кертахь иман берт хир дац цкъа а, оцу и дакъа дӀахьулдаза аьхкина кечдолу керт а, и хӀуманаш кеган юьртахь йокъа а хедар яц цкъа а. ХӀинца хӀокху шарахь гон догӀа доцуш йокъа ю, амма уьш и цунна хила мега. Ткъа Делах цхьа жимма кхера дезара вай, Дала мукъалахь. Уьш кхетар бу аьлла а хета. ХӀинца вай дахана а дахана, эцу заявлени вахьа ма-диллинехь, райотдел хьа а баьхкина, дуккха зулам дийр ду цу нахана, вайна и дан а ца лаара, цаьрга кхайкхам бора-кх вай, Делан даш. Ма кегайахьара вайна, вайн нохчийн истори яра хӀара, вайн гуной истори ю хӀара. 2300 шо хьалхалера истори ю аьлла гайта хӀуманаш долуш, кӀеззиг ма бара. Оцунна дехар дара-кх, де ойла яхьара, оцу белхан дохко а довлий, ахь совцахьара и болх бичара аьлла. Иштта хӀума ду-кх хьуна хӀокху долу хьал, Раиса. ХӀара-м лаьттара вайша латта.